Ju ju patturu turu Changmaro channel legade somajje bebelok ba bema belok aro ekkep gojang bekkunore. Pittimir ei songsarot Changma jat maniunor aro ekkep mu por olo. Sujug pelak jador siri sudum, jador sin majara pogodang guribar. Hudu Bharodor bugot, Assam rejjor Karbi Anglong District Councilor mul sagen Diphu idu. Hiyor poidene hitte pelak sujukko? Iyan hiyor miloni hola video bot sok raga udit peba bangi suri. Assam rejjor bugot KADC Karbi Anglong District Councilor mul sagen Diphu idu 50 polar Karbi Youth Festivalor Sonali Bujuri gelle January 12 tarigottun duri 6 loine Sonali Bujurir miloni hola odojar Diphu Assam rejjot ejo song soler. Assam rejjor madi thidobbor oye adi bujutte judo judo jade ei Sonali Bujuri miloni holat somar budibar sujug peyon. Sabbiccho adi bujutte jador mai jogodan guri attobo jade, adorobo jade nijor jador puroni dinor sin majara ijebe ghor degebar, puroni dinor ghor degebar sujukko peyon. Begottun amok ar Changmagunor bar guribar hoda olode Changma jet ghor degebar sujukko peyon ba dege patton. Assam rejjor Changmagun ei hujigan bana Assam rejjor Changmagun otteo noi. Pittimir jidu judu Changma agon tararo iyan degile gai gai huji pelang bebo ekka oleyo Changmar lo hiye thele male. Singo adi sumangon loi. Ei je indi Changma hadi. Changmar necklace. De buji, de ekkena iye, buje de, iye hi? Ama iye Hindu gunor, onno jati gunor do dining table hongor. Ei, iyen amar main dining table hongor. Amar mela tela ole iye hongor. Jon mane iyen ekkan ekkan pari di hongor. Boriya. Ei iyenot hola pada di, hola pada dinei iyot bek hongor, bhat tat dinei di iyot hei bai di hoi. Degoni buji hemen dole dole explain gore. Bekkani bujei di paide do. De buji ibe aro hi de haching oi. Haching. De uan de gaone ekkena hi honde? Iye gan de? Iye do, iye do. Udukko. Mau, iye do, iye do, bacche bede muro na. Onon sala, onon sala dega jabo je ekkena. Onon sala se. Sol doi de. Ei, pera bo. Sol doi ye, pera bo. Onon salan debo ekkene buji. Ibe bare. Hallongo. Ama Changma tok goribe ye bagol ekkan anine. Hi, sigun gurib noi do. Sigun bor hom mannor ta siyani. Traditional. Ei ye. Potti bo degot, ama ei ye, filter bo. Ei ye, filter, pani filter. Kore puro natural. Dole bujei donge de, ba, hon. Amar fridge-o no lage de, fridge-o. Thanda thai de. Fridge-o. Ei de. Olon salan. O madu, iye so. Ibe hi de buji? Iye, ludungo. Ludung. Ani? Ludung. Ei ye jao. Hono jone bane no jane bo Changma mile hudu nai tumi bana. Ei ye ami bani. Ei ye buji sa. Hadi bani. Ei. Karbi Anglong Youth Festival 2024. Karbi Youth Festival Sonali Bujurir miloni holat oma gorba ijebe 17 tarik January Bharot dejor mukpatti giroj a ei Sonali Bujurir miloni holat ajil tebo President Dangubi Droupadi Murmu. Sitte do tubo yondoi Assam rejjor Changmagunor loge loge Arunachal Pradeshor satro jodar mukpatti Dangu Drishyamuni Changma, Tripura rejjor Changma satro jodar agurir habideng Dangu Sadon Changma, Dangu Asutosh Changma dagi loge ektal Changmar mukpatti habil habideng enot podun doi. Bharodor uttor puge je je judo judo jador dol dol siri sudom age, sin majara age, siyani tolbij asebatte ejer Rashtrapati Droupadi Murmu. Uttor pub Bharodor jidukkun sigon sagon pijendi thiye jat agon, tarar siri sudom egottor a unjol sider iyan ekkan dol miloni holar Argani Karbi Youth Festival nange dinei Golden Jubilee palon gorana. Assam rejjor Changmagune ei pottombar sujug pene jador nach, jador uron pinon, hadi, jador sudom sin majara poja, jen duduk, hengrong, bareng, hallong, hutti, daba, ludung, bera, mejang, hurum, hacheng. Iyeni degebar sujukko peyon mu por guri dedon Changma jat bebonunor inir loge loge. Karbi Youth Festival Sonali Bujuri Rongdongor holat degadon pittimir judo judo jade nijor sin majara nijor siri sudom. Changma jador sudom bana enot thum noi, ini loge loge Changma jador pide, hola pide, hoga pide, bora pide. Ei babotte hana haddor dogan millon noi Changmagune sei Karbi Youth Festivalor ni holat. Jenor harone Changma siri sudom digine judo judo jador maniuniyo huji parjar guri jadon, amogodon Changma jattoro inikken culture digine. Aro hiju hoda hoi dibar age suniso Arunachal Pradesh Changma Satro Jodar mukpatti Dangu Drishyamuni Babu hi hobatte sar sidu luminigoi. Ju ju patturu turu, te amar Chakmaro aro patturu turu. Ami agede Karbi Anglong district-ot jiyan nahi 50 years Golden Jubilee Karbi Youth Festival 2024, jiyan nahi 17 of this month, January, amar Honorable President of India Droupadi Murmu august presence thebo. Te senotte ami judo judo jagattun Changmar jiyan nahi youth amar traditional culture age, siyan degebatte already idu representation otte se space don. Te siyanotte bekkunor Chakma jikkun Bharodot agon, bare agon, se Chakmaunor ekkan proud moment mui siyan aja gorong. Te diginei iyani tara je dhoronor organize gocchon, it's a very beautiful and communities and tribal different different state-ottun participate gocchon, Mizo, Hmar, Dima Hasao, Boro ho, ginile mane bahut communities agon. Te siyot Chakma also one of the part of that particular program. Te siyotte ami olode very privileged. Te dada ei Rahul da dai tara iye gotton, represent gotton. Even ama Buji da iye gotton. That's a very privileged moment for each of us. Te patturu turu ami ei dhoronor guri samne bojorodi ekta time-ot goda Changma-une mili mula ama culture and tradition an ei dhoronor, ei dhoronor bajebatte, judo community-re ei dhoronor degebar, se dhoronor ami ekkan alap guribatte, se dhoronor ekkan ami guribar chesta guribo. Dhonnobad. Duri durittun amar iye ecche, Sadhan Chakma ecche, Tripurar ex student president. Te amar guru bondona culture sebatte, nach gan sebatte. Te durottun ene te amar ede sejegi. Mui tarere dhonnobad janang, janang. Te sebar de amar Tripurattun jibe amar MLA Shambhulal Chakma. Te amar first stand-ottun amar train-or goran banebatte je mane jibe di padi. Ei dijonor mane tare ami mane bahut agbari pacchi, tare sette mane patturu turu janang ar dhonnobad janang. Te ami Karbi Anglong je amar Autonomous Council age, te je amar 50 years ami appreciation gorana loge loge amar picnic house-or accept gocche, KCS accept gocche amar, KCS aro ami Autonomous Council-ore mane dhonnobad janei ami. Anye gurinei bekkun ek jukti onei oi, ekota onei oi, ami aro poredi jene ami bhobissote ami tumi dol ham guri pari, agbari pari, mui jene bekkunot mane kamona ragong, ami jene ek leader-unottun, organization-tun ami sahajjo pedong milinei. Aro se loge amar student-un jigun agon, mui tarare hojoli janang, tara ecche hodo hosto gurinei nijor ham no gurinei amar somajotte tara ecche nach gan gotton ecche, mui tarare ekkunore dhonnobad. Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration-ot Changmagunor sin majara degana goi, siri sudon degana goi, nach git degana goi. Assam rejjot hidoborti Changmagunor mukpatti a satro habil habidingunor harone ecche Changma jattor, pittimir Changma jattor mu por oye. Senottei mai murubbi Changmar mada bola ek dagi mone gotton, Assam rejjot hidoborti Changmagunore patturu turu dena ektal goroj bili mone gotton. Ei hujiyan bana Assamot thiye Changmagunor noi, ei hujiyan pittimir goda Changmagunor. Bharodor Assam rejjot thiye Changma, Arunachal Pradeshot thiye Changma, Mizoramot thiye Changma, a Tripura rejjot thiye Changma, dejchul a ini loge loge goda pittimir honai gona jidu jidu ama Changma jatbe sidi puri agon, jingani thoradon, tararo iyan diginei Changma luo bola ole malen hamakkai huji do ekka oleyo ebo bilinei mone gotton hiyet. Hittei gottal Bharodor girot jara ami pottom Bharodor mani ijebe mandi, Rashtrapati Droupadi Murmu mujunge Changma jador nachan dege bana, Changma jador siri sudom degana, iyen sigon hoda oi no pare. Jador bar guribar hoda, iyen huji obar hoda. Inikken guri bek Changma jat bebununor jador potti hojpana ragenei sujuge hadile jadore uguredi tulonar ham gurinei pittimir Changma jador nang pudei tulonar tujimpuro Changma jat banana. Changma jador baledi hamot ujinei unjol Changma jat pittimit hidu bor oinei thiye thanat tomar amar bekkunor goroj bili mone gorile hamakkai comments gurinei janeyo. Jigun nuo nuo amar Changmaro channelor hoboro nalot po dinedi hoborani rini solli, hamakkai follow guri jiyo, share gurinei huji barjar goccho tomar song somajje ittu hudumo loge. Inikken jador belai hujir ar dugor hobor pebatte like guri jiyo, Changmaro channelore follow guri jiyo. Um um patturu turu.